Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене тирпей тата каяш ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать пулсан, тӗп хулари Мускав районӗнче пурӑнакансем кунӗн-ҫӗрӗн хаяр шӗвек сутакан ҫуртсем пирки чан ҫапаҫҫӗ. Ҫакӑ ытларах шкула ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшне калаҫтарать. Кунта ир пуҫласа каҫчен халӑх хӗвӗшет. 50-мӗш маршрут чарӑнакан вырӑнта суту-илӳ ҫурчӗ нумай. Инҫех мар 39, 54, 45-мӗш шкулсем тата 1-мӗш гимнази вырнаҫнӑ. Вӗренме утнӑ чухне нумай ача черкке хыҫҫӑн черкке ҫӗклекенсене пухакан, талӑкӗпех ӗҫлекен кафе патӗнчен иртет. Ку вырӑн нумай ашшӗ-амӑшне шиклентерет. Талӑкӗпех ӗҫлекен ҫурт пирки Елена Федорова та хумханса калать. Унӑн хӗрӗ 1-мӗш гимназие ҫӳрет. Эпир ачасен сывлӑхӗшӗн тата пурнӑҫӗшӗн пӑшӑрханатпӑр. Кунта урӑлса ҫитмен ҫынсем капланса тӑнине час-часах курма пулать. Халӗ хӑвӑртах тӗттӗмленет тата ирхине те ҫутӑ мар. Хӗре шкула ирӗксӗрех хамӑн ӑсатма тивет. Ҫакӑн евӗр ҫуртсене хула ертӳлӗхӗ тӗрӗслесех тӑрать. Пӗр шутласан, асӑннӑ кафе те саккуна пӑсмасть. Эппин, ӑна хупма сӑлтав ҫук. Анчах та ҫынлӑх тени те пулмалла-ҫке. Пӗрремӗш гимназин ертӳҫи Луиза Алабергенова ачасене хӳтӗлессине мала кӑлармаллине калать. Кафе хуҫисем мӗнле шӗвек сутнине шута илмеллине, вӗсен ачасем пирӗн малашлӑх пулнине манмалла мар тет. Суту-илӳ ӗҫне йӗркелекен саккуна улшӑнусем кӗртсен, ӑна тата та ҫирӗпрех тусан та аван пулмалла. Унсӑрӑн вӗренекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантаракан ыйтӑва татса параясси те иккӗленӳллӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.